King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kapatad, antimo anak na ning Nuan a Indu tamu, pakatipun tamu arap ning milagrosang larawan na, ban parangalan taya at manalangin para king anggang kailangan tamu. Uli ning e ta matampang anak, aduan ta pa mu ing pakalulu at kapatawaran ning Dios. Itangan pu. Mapamakalulung Ibpa, tinubud ming dibinung Anak mu, ban atbusan na kami kapamilatan ning kamatayan na at pangasubling mebie, at ban dinan na kaming bayung bie. Uli na niti, gawan mu kaming anak mu, ban mikakalugud kami kang Kristo. E mu mekatapilan king milabas a panaun, kelimuan mi ing matas a dangalan. Mikasala kami karing kekeng kapatad, lepas tanganan da ka. Mapamakalulung Ibpa, patawaran mu kami king pamanisi ming mataktak king kasalanan mi. Aduan ming pakaluluan mu kami. Mibie-bie ke sana kapilan man, antimong tune mung anak a tapat. Panalangin ning nobena, itamu ngan pu. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup. Manibat king krus, Jesus, binie na ka kekami, ban maging Indu mi. Ika ing maganakang dili, ing malugud dili karing sablang indu. Malugud mu keng balikdan, ikaming kekang anak. Ngeni aduan mi ing kekang saup king anggang kailangan mi. Lalung-lalu na. Lalung-lalu na ing pangatuknang ning pangakalat niting virus. Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, birian mung dina keka king kasakitan na ning kekang anak. Uli ning siganan mung ibat king kekang kasalpantayanan ampon kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios. Tinggap mu ing kayang kaburian, agyang e mu atalus. Ikami man atin keng krus ampong kapagsubukan. Misan-misan, maibugna keng misaldak a kapibabatan. Lusuk ming pakamalan a Indu, Idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekaming alang patnat ing lugud ning Dios kekami. King pakibatan no ngan ding panalangin mi king bage a nung makananu lang lusup makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ing krus, antimo ing dibinung Anak mu. Saupan mu keng makatalus king ninumang darake king krus nang Kristo, alang sala ing dumake ya naman king pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan nang Indu, neng isipan mi la ring kekeng pikagap, e mu pabustan ing kalingwan mi ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa. Saupan mu kaming ayapusan da ka, kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan at para king kapagnasan da ring anggang atyu keti makipagnobena. Pagamu-amu mi keka, kekeng Indu, ing saupan mu kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit ampong maging alu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu at ding alang kapanintunan. Pamatulan mu la ring malungkut, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela. At ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan kaya. Lusuk pakamalan nang Indu, saupan mu kaming mangilag king kasalanan a mikawani kekami king Ibpang atyu banua, at king balang metung at metung kekami. King mipnung kapanaligan keka, bibili ming sarili mi lalam ning mantu ning mapanlualu mung Indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mung kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Itamu ngan pu. Indu ming alang anggang saup, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyunan mu la ring kekeng pamilya king malusuk mung lugud, Indu. Mananu sanang ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa. Ban kanita manatili lang tapat king metung at metung kapilan man, at mikalugud la, antimo nung makananu ing lugud nang Kristo king banal a kapulungan. Bendisyunan mu la ring sablang pengari. Luguran da la sana at pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban luguran da la at igalang, ampong pamintuan ding karelang pengari. King malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu keng masabal king dapat ming dikilan, ban gawan ming kekeng dake. Kanita maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale, antimo ing sarili yung pibale-bale karin Nazaret. Ika ing kekaming uliran, saupan mu kami, ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau. Ban kanita ing katuliran ampong kapayapan masayang mag-ari king kabilugan nang pamilya ning ketawan. Amen. Kayadwanan king Indu ning alang anggang saup, Santa Maria. Ipanalangin mu kami. Santang Birhen, kinagli alang bakas kasalanan. Ipanalangin mu kami. Kekeng Indu ning alang anggang saup. Ipanalangin mu kami. Ikeng makasalanan, mamasa kami keka. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mikatmuan kami king Banal Espiritu at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo lalu kaming maging kawangis nang Jesus, antimo ika. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban maging mamu kami at mapakumbaba lub, antimo ing kekang Anak, Jesus. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamakikaluguran mi king Dios kabang-kabang, pauli na ning kasalanan a e mi sinisya. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu na at kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi king ing Dios magsalita ya kekami karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo manalangin kami king mipnung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus ming ulagan ing pamanyamba king Dios abe-abe king Eukaristia. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo ampon karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban igalang mi la ring katawan mi anting santungan ning Banal Espiritu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban apakilala ming dangalan na ning pamag-obra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi, king mipnung sipagan at kalausan a lub. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban patawaran mi la, manibat karing pusu mi, retang linapastangan kekami. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban akilala ming dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, neng atin namang mapeperwisyu karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na niting yatu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king kasaplalan na ning komunidad. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ing Banal Espiritu tairan ne at pasiknangan ing Santo Papa Francisco, ding Obispo Danny Florentino, ampon ding pari. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyun king pamagpari at bie relihiyoso. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban adala mi ing belwan at lugud kang Kristo karetang e pa makibalu kaya. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king nanumang atutuklas da at apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios yang makiupaya kekami ampon king sabla. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kami lungub king karinan ning Ibpang atyu banua. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban kanita mate kami atyu king kapayapan at pamakikasundu kang Kristo ampon karing para ming tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ding kapatad ming miyangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasabi nang mebie ning Anak mu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ngeni tahimik tamang manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Ita ngan pu. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin me ing kabilugan a balayan ning Dios. Mananu na sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binie me i Maria kekami ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang penandit. Ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami kaya king nanumang kekeng kailangan. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Amen. Siklaud tamu at pangadyan taya ing Oratio Imperata laban king COVID-19. Itamu ngan pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi at magpakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at iatsat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi ban mapupus na iting pandemic king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan ban makasuyu la karing masakit kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayau na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung keka, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu keng ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santa Rita ning Cascia, San Agustin, patulunan ming Santa Monica. Kaniti pung kekatang kapagmasusyan, pakiabe tala karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat da ding makatuki. Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Pobi Pei Canlas, Mr. and Mrs. Angelita David, Armaine Tuason, Lindon Ilan, Net Tipa, Oliver Torres, JC Maniti and family, Monet Gutierrez. Special intention, Joy and Rose Tolentino and family. Ordained anniversary thanksgiving, Father Ramon Macasiog, Father Francis Dizon, Father Wilfredo Santos. Speedy recovery, Chismel Dialca, Ernie Tipa. Healing, Mario Supan, Bel Trinidad, at Lina Bonus. Birthday thanksgiving da di Father Ivan Ray Trono, Father Jeffrey Louis Manghirang, Marlon Tipa, Roy Gosun, Marlene Tayag, Mylene San Andres. Antimurin ding sablang kaladua king purgatoryo at ding kaladua da di Domingo Senior, Jose, Erlinda, Domingo Junior, Monsignor Felicito, Rowena, Ezekiel, Besondial, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Felino, Nida, Maria Jensen, Rafael, Feliciano, Corazon, Gregoria death anniversary, Rodolfo, Ricardo, Librado at Jesus. Makiabe tamu pu king dalit a pamukulat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka anti murin. Mayap a yabak pu. Mayap a yabak pu, Among. Bang maging karapat-dapat tang makirungut king Ginu kaniting banal a kapagmasusyan, kekata la pang ining pagkalungkutan at pagsisian ding nanumang kasalanan a agawa tamu, at anyaran ta pa ming lunus na at kapatawaran ning Ginu. Ikang mitatanam karing pusu mi king amanu mung makaligtas kekami, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang mituturu kekami, e mu kapamilatan ding kekang amanu, nune anti murin king dapat mu, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang panuan king sablang dapat ning taung tutupad king kekang kautusan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pengaku mu ing manatili kang kayabe ra kapilan man ding taung gagawa king karapat-dapat at matulid. Saupan mu ke sanang mibie-bie king kekang kaburian. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang Santiago. Tandanan yu ini, kaluguran kung kapatad, maging matingid ko sana king pamakiramdam, dapot banayad king pamagsalita, at mabagal king pamamimua. Uling ing mua na ning tau e makasaup bang maging matulid ya. Uli na nita, isakwil yu ing sablang marawak a panugali at marawak a dapat, at tanggapan king mitmung kababan lub ing amanung tatanam na ning Dios karing pusu yu, a makapagligtas kekayu. E yu lilinlangan ing sarili yu, nune maging talapatupad kayu king amanu na ning Dios, at e na mu kabud talapakiramdam. Ing makiramdam king amanu, at kaybat e na tutuparan, mengari ya king taung lalawe king keyang sarili itsura king salamin. Kaybat nang ikit king sagling pinandit, kakalingwan na nang agad-agad, kagulut na nung nanu ya itsura. Dapot ninuman ing susuring miyamasamas at manatiling tutupad king ganap a kautusan a babie katimawan karing tau, at e nya kabud makiramdam, at kaybat kalingwan na. Ing taung anti kaniti, ya ing panuanan ning Dios king sablang dapat na. Nung isipan na ning ninuman king relihiyoso ya, dapot e ne naman balung pigilan ing dila na, lilinlangan na mu ing keyang sarili, at alang kabaldugan ing pangarelihiyoso na. King arapan na ning Dios a Ibpa tamu, ing tune at dalise relihiyoso ya ini. Saupan la ring ulila at ding mebalu king karelang kalipitan, at ingatan ing sarili, ban e midungisan king dewakan na ning yatung iti. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ninumang darapat king katuliran, manuknangan ya king banal nang bunduk ning Ginu. Ninumang darapat king katuliran, manuknangan ya king banal nang bunduk ning Ginu. Ya itang taung alang atatsa king pamibiebie, itang darapat king katuliran, itang parating magsalitang katutuan, at e gagamit king dila na king kapanyiran. Ninumang darapat king katuliran, manuknangan ya king banal nang bunduk ning Ginu. E gagawang makapanasakit king keyang kakaluguran, at e magsalitang kalaraman kenu pa man. Detang misasakwil king Dios, e na la katulan, dapot detang king Dios mamintu at tatakut, ilang keya igagalang. Ninumang darapat king katuliran, manuknangan ya king banal nang bunduk ning Ginu. Itang e mamatubu king kualtang keyang paparam, at e measuhul laban karing taung alang kasalanan, ing taung mabibie makanyan, matatag ya at e mayugun kapilan man. Ninumang darapat king katuliran, manuknangan ya king banal nang bunduk ning Ginu. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ding kekang amanu, o Ginu, babie lang tula king pusu ku, ing turu mu sala karing mata ku. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka anti murin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus at ding kayang alagad miras la Betsaida. Dela de ring mapilan a katau kang Jesus ing metung a bulag, at pekisabi ra kaya ing tagkila ne. Dela na ne gamat Jesus ing bulag, at tinaid ne lual na ning balen. Linuran ne mata, at inaplus na la karing gamat na, at kaybat ngana, "Atin kang nanumang akakit?" Miglalawe ing lalaki at ngana, "Manakit kung dakal a tau, anti la mong dutung dapot lalakad la." Inaplus na lang pasibayu nang Jesus ding mata na ning bulag. Miglalawe yang masalese ing bulag. Migbalik ing panimanman na, at malino nang ikit ing sabla. Pepaulyan na neng Jesus at inutus na keya king e ne babalik king balen. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king homilya. Gandang morning po ulit. Good morning po, Among. Ano po ba ang pagkakaiba ng teacher sa preacher? Anong pagkakaiba ng teacher sa preacher? Kasi sa biglang tingin, parang magkapareho lang eh. Pareho lang po silang nagtuturo, no? Teacher at preacher. Pero ang teacher po, ang tinuturo ay karunungan. Pwedeng impormasyon na kung minsan hindi naman applicable sa pang-araw-araw na buhay, no? Kaya pag magtuturo yan tungkol sa mga planeta, no? Tungkol sa mga insekto, no? So, wala namang koneksyon sa pang-araw-araw na buhay, no? Samantalang yung preacher, ang kanyang tinuturo ay ang salita ng Diyos, no? At ang salita ng Diyos ay isang gabay sa pang-araw-araw na buhay kung paano matutong mabuhay bilang tao. No? Kaya ang preacher, ang mas tinuturo niya ay parang a way of life, no? Kung paanong mabuhay bilang tao. No? At yun pong ika nga, pag preacher ka, hindi ka lang magtuturo ng ugali, ng asal, kundi yung narinig natin, you should walk the talk. Hindi sapat yung ang preacher ay nagsasalita lamang. Dapat yung kanyang tinuturo ay makikita din sa kanyang asal. Hindi lang ang salita niya ang aral, kundi ang mga kilos at galaw niya ay konkretong sinasaad ang kanyang tinuturo na asal. Ano? Hindi magkahiwalay ang salita sa kanyang gawa, kundi isa lamang. Ano? Samantalang pag teacher, wala namang kinalaman ng 1 plus 1 sa ugali. Kahit masungit si teacher, ang mahalaga lang maituro niya yung 1 plus 1 sa kanyang mga estudyante. Hindi na kailangan kung masungit siya, mataray siya, istrikto siya. Pero sa isang preacher, mahalaga ang ugali sa kanyang pagtuturo. Kasi he should walk the talk. No? At dito po sa ating unang pagbasa, ito, gustong-gusto ko po yung mga sinasabi ni Santiago. Sa kanyang mga sinusulat, eh, isa siyang preacher, no? Talagang nagtuturo ng mabuting asal. Tinuturo ng kung paanong may mabuting ugali, no? At dito nga po, sabi niya, dapat wag lang tayong tagapakinig ng salita. We should be doers, not just hearers. Sabi niya, hindi lang tayo dapat tagapakinig, kundi dapat tayo'y tagapaggawa na kung ano man ang narinig nating aral ay hindi sapat na na-memorize natin, hindi sapat na naintindihan natin, kundi dapat isabuhay natin. Na yan ang ano ni Santiago. Kaya sabi niya, "Uli na nita, isakwid ye ing sablang marawak a panugali at marawak a dapat, at tanggapan king mipnung kababan lub ing amanung tatanam na ning Dios karing pusu yu a makapagligtas kekayu. Kaya kung ganun, sabi niya, dapat itaboy ninyo, itakwil niyo anumang masama, ang masamang ugali at masamang gawain, at tanggapin niyo ng buong kababaang loob ang salita na itinanim ng Diyos sa inyong mga puso na siyang magliligtas sa inyo, sabi niya. Kaya sabi pa niya, no, napaka-practical po ni Santiago, kaya wag niyong lokohin ang sarili niyo, kundi maging tagapatupad kayo ng salita ng Diyos. At hindi lang kayo mga tagapakinig, no? Kasi kung para kay Santiago, kung pinapakinggan mo lang na wala kang ginagawang aplikasyon dito sa iyong buhay, eh parang niloloko mo lang ang iyong sarili. So, halimbawa, ang tinuturo sa atin ni Santiago dito ay mabuting gawa, mabuting asal. Katapos dito lang natin pababayaang mananatili yung turong yon na hindi natin ginagawa sa pang-araw-araw na buhay, na hindi tayo nagiging mabuti sa ating gawa, mga paggawa, no? Kaya sabi pa niya, no, parang yung ibang mga preachers na mga kapatid ko na bumabanat, na parang pinaparinggan, no? Yung ibang mga nagsisimba, no? Sabi niya, nung isipan na ning ninuman king relihiyoso ya, dapot e na ne man balung pigilan ing dila na, nilinlangan na mu ing kayang sarili at alang kabaldugan ing pangarelihiyoso na. No, ito po yung favorite na topic ko minsan ng mga kapatid kong pari. Padasal-dasal, panubi-nobena, papursi-pursisyon, pasimba-simba, pero paglabas, ang sama-sama ng tabas ng dila, ano? Sa pagchichismis, sabi, ano, sa pagmumura, sa paninira ng kapwa, na, at ito yung practical, ano, ni Saint James, no? Hindi yan ang pagiging religious, no? Yung madasalin ka lang. Para sa kanya, to become religious and to be religious, sabi niya, sa harapan ng Diyos, ito ang tunay na pagiging religious. Tulungan ang mga naulila at yung mga nabalo sa kanilang abang kalagayan. At ingatan ang sarili na huwag madungisan ng kasamaan ng mundong ito. Sabi niya. Ito po si Saint James, no? Napaka-practical, no? At siyempre po, itong tinuturo niya, hindi naman madali. Hindi naman madaling magpakabait. Hindi naman madaling magpakabuti. At lalong hindi madaling magpakabanal. O kaya, sa ibang salita, hindi madali ang maging maunawain. Hindi madali ang magpatawad. Na alam po natin, pag tayo sinaktan, ang hirap magpatawad. Pag tayo napipikon at naaasar, naiinis, mahirap magpasensya. Na, at yan naman po yung naintindihan ng Panginoon. Kaya sa ating ebanghelyo, yung bulag na dito, na dalawang beses niyang parang ginamot, no? Yung una, palpak. Nung haplusin niya yung mata nitong bulag. Tapos yung bulag, nung imulat ang mata, eh, parang malabo pang nakikita. It was only the second time na naging maliwanag ng tahasan ang kanyang nakikita. At ito po'y pinapakita na ang ating pagbabago, ang ating pagpapakabuti sa ating sarili, eh, pwedeng mangyari in different stages. Hindi mangyayaring minsanan. Hindi tayo magiging banal in 24 hours. Hindi tayo magiging mabuti sa isang iglap. It could be in different stages. Kaya hindi natin dapat madaliin ang bawat isa o kaya madaliin ang ating sarili. At huwag tayong ma-disappoint. Kasi pwedeng ganyan. Hindi natin makukuha sa isang araw lamang ang ninanais nating pagbabago sa sarili, sa iba, kanino man. Pwedeng mabagal in different stages. Kaya yan po yung ating pagnilayan. At sana'y maging pasensyoso tayo sa ating sarili, sa mabagal nating pag-unlad, sa kabanalan, at sa mga kapwa natin na baka nainis tayo, hindi sila nagbabago, na hindi sila nagsisisi sa anumang ginagawa ng masama. Changes could take in different stages. Amen. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa ating mga kahilingan, tayong lahat na patuloy na binibigyan ng Diyos ng kanyang banal na salita para itong maging gabay natin sa pang-araw-araw na buhay. Ang ating sasagot sa bawat panalangin, "Ipagkalub mu ing kayadwanan mi, O lubus mayupayang Dios." Ipagkalub mu ing kayadwanan mi, O lubus mayupayang Dios. Para king Santa Iglesia, parati ne sanang ipaglualu at tairan ning Ginu, ipanalangin ta king Ginu. Ipagkalub mu ing kayadwanan mi, O lubus mayupayang Dios. Para karing sablang bansa, papanatilian no sana king kapayapan ning Ginu, at dinan nong inspirasyun makidamayan keya, at king metung at metung, ipanalangin ta king Ginu. Ipagkalub mu ing kayadwanan mi, O lubus mayupayang Dios. Para karing sablang maliligalig, pauli ning meyaliwang pamangailangan, saupan no ngan sana ning Ginu, at ilako na ing mabayat dang pupusanan, ipanalangin ta king Ginu. Ipagkalub mu ing kayadwanan mi, O lubus mayupayang Dios. Para kekatang makatipun keti, at para king kekatang parokya, dasan na kata sanang tutupad ning Ginu king keyang kaburian, ba tang maging kalugud-lugud keya, ipanalangin ta king Ginu. Ipagkalub mu ing kayadwanan mi, O lubus mayupayang Dios. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Dios, a kekeng kambilan at sikanan, pakiramdaman mu ring panigapu ning kekang Iglesia. Ika ing panibatan ning sablang mayap. Ipagkalub mu sana ining aduan ming mipnung kapanaligan, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Deta pung makasadyang mag-offer, talakad na la. Makiabe tamu pung magkanta king dalit para king pamagsadya karing ain. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ing kasaplala, at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, pakiramdaman mu ring kekeng panalangin. Mikabus ke sana king sablang kasalanan. Milinis kapamilatan ning dalise mung grasya. Maging karapat-dapat ke sanang sumuyu keka, kapamilatan dereting banal mung misteryo. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Lelangan me ing meto yatu a kekang babayu at parangalan, kapamilatan ning kaluguran mung Anak. Inya karampatan mu ing purian da ka at pasalamatan ding balayan a kekang binukud, a ding banal a parating kekang kayantabe. Uli nita, kayabe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, alang tuknang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binie ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenaya ing subling mie, lalu na ing talasuyu mung i Among Felicito at Padre Fernando, kambe ra pa ring aliwang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king Ama ing Talapangabus at mibuk king balan nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku bibie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Anting mikakapatad, mipupugayan tamu ngening kapayapan. Kapayapan kekayu pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ing malugud at maganakang Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tang makakilala at makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Siklaud tamu pu. Panalangin para king halalan. Manalangin tamu, ban king daratang a pambansa ampon panglokal a halalan, ing tune a mag-ari king kaburian ning Dios, a mamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tamung ipanalangin, iligtas mu kami, Ginu. Iligtas mu kami, Ginu. King pamamilit, pamamatakut, karahasan, ampon terorismu. Iligtas mu kami, Ginu. King pamanloku, pamaglaram, ampon pamagbaluktut king katutuan. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagsuhul, kasakiman, ampon sauatan, ban makapamirait. Iligtas mu kami, Ginu. King kayalang malit, king pamaglinlang, ampon makitid a panlalawe. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagbanta, pamanakut, ampon kapanyiran a pamangamanu. Iligtas mu kami, Ginu. Abe-abe tamung ipanalangin, pakiramdaman mu kami, Ginu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing konsyensya mi, ya ing gawan tune tuntunan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing kayapan ding kekaldan ing mangibabo a parasan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing dignidad ning tau ya ing palagi yang galangan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ding maluka ampon maina, ila ring migit miunang mitutukan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamanyese king kalikasan, e ya milako pansin. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamisan metung ya ing mamie dalan king daklat ning kapayapan ampon katimawan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing banal a takut king Dios at lugud kalupang tau ing maging tuntunan da ring magnasang manungkulan king gubyernu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Manalangin tamu, itamu ngan pu. Pastul ning kaladua mi, ampon talapagligtas ning meto sikluban. Ing pulitika ya ing pigkalub mu kekami. Metung a panagkat, ban sumuyu karing sabla, ampon dagul king kabanalan. Antabayanan mu ing pulitika king bansa mi, antimo ing pamanantabe mu kekami. Mananu na sanang ing pamanantabe mi king pulitika para karing botanti ampon kandidatu, mamie parangal king mal a lagyu mu, at makasaup ban sumulung kami king kabanalan. Mangga man king alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pagkaluban mu keng pamangan ibat banua, parati mi sanang pagnasan ing tinape ning bie. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka anti-mu rin. At bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampon ing Anak, ampon ing Banal Espiritu. Amen. Meyari ne ing kekatang kapagmasusyan, ume tana ngening luguran ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. King Dios. Atin ya pung announcement, sister, pakiramdaman tayu. Announcement po. The Sisters and Crusaders of the Holy Face of Jesus inviting everyone to join in celebrating the Feast of the Holy Face of Jesus on March 1st at 9 a.m., Tuesday before Ash Wednesday. The Mass will be presided by His Excellency Most Reverend Paciano B. Aniceto, D.D., Archbishop Emeritus of the Archdiocese of San Fernando, Pampanga. Prior to this, there will be 9 days novena and Mass to be presided by the different invited priests from our diocese. Ang novena po natin will start on Sunday, February 20 until February 28, 9 days po. Schedules posted po sa ating tarpaulin labas, sa labas po. And may the light of the holy face of Jesus shine upon you always. See you po on the said dates na nasabi po. Thank you po. Thank you, Father. Okay, magandang araw, sister. Magandang araw po sila. Thank you. Mayap a oras kekanyan po.